Jakarta yang kurang lebih tengah satu. Anginnya kencang nih, tidak terjadi apa-apa nih. Jakarta Barat anginnya lumayan kencang dan pohon bergoyang. Lumayan anginnya kencang, semoga tidak ada terjadi apa-apa nih. Biasanya nih anginnya lagi kencang sekali hari ini. Lumayan kencang teman-teman. Semoga aman Jakarta, karena cuaca kemarin memang lagi kurang mendukung. Sore hari pun anginnya ikut kencang nih. Sore hari masih kencang anginnya nih. Semoga tidak terjadi apa-apa. Di sore hari juga anginnya kencang. Gerak-gerak. Yo. Anginnya kencang. Ini sangat kencang angin. Wah, anginnya semakin gede. Anginnya semakin gede. Wah, ini anginnya semakin gede. Berterbangan. Tambah berterbangan tuh. Anginnya gede, anginnya gede. Berterbangan. Ini apa? Angin. Siapa tahu ada yang ini